Salve a tutti ragazzi e bentornati a make show show, il king della montagna è tornato e non solo, non solo della montagna siamo tornati su Fall Guys, sesta stagione Ragazzi, prima partita, non ho visto niente, non so niente, dobbiamo dimostrarci in gamba eh Oh, ma che cos'è? Oh Vabbè, è la prima volta ragazzi, è la prima volta, stiamo nel mucchione, dove si va? Quindi dove passo? Dove vado? Mi butto di sotto? Non me ci posso buttare Ma che cazzo, cos'è questa roba? Ma cos'è questa roba? Meno male, no, mi sono castrato, guarda lì va Ma c'è che devo fare? Scusate, non si sta capendo nulla Cioè il mio sta solo a muso per terra Ci sta una mitragliatrice che spara palloncini Ma che cazzo sto a giocare ragazzi? Ma che è diventato Fall Guys? Una yungla Una yungla Ma come si sa le mosi lì su? Ah, passo qua, va Ma non sape ne legge e ne scrive Godo Eh, raga Per il momento, per il momento andiamo safe Porco due Eh, vabbè Se si capisce una ceppa di minchia Grazie amico mio Grazie amico mio Oh Vabbè, mi qualifico spero, sì Sì, sì, sì Vai, vai, vai Vamo Vamo Woohoo 34 su 42 Si può fare Si può fare Si può fare Oddio, questa è tosta ragazzi Quale sarebbe la zona? Alla prima è dei bolletti Ah, ok, ok No, oh, oh No Ok Io basta che sto qua, no? Qua sto bello tranquillo, no? Dai, rimettite giù Bravo, vabbè, raga Ho già glitchato il game Ho già glitchato il game No, lei, vada lei Fai l'onesto Fai l'onesto No, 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 non cadere No, non ci puoi andare Dove risali giù Annaccia No, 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 no No, raga All'89% Veramente sono Sono pupazzo, eh Sono pupazzo, eh No, guarda, guarda Guarda, mi se stanno affattuti No, sto al 93% Sono pupazzo se muoio, eh Ok Vado a esplorare quest'altra zona Vabbè, vabbè Era facile Era facile Era facile Non mi interessa Che è sto robo? Aspetta Devo andare nei tubi Sostanzialmente, eh Quindi l'obiettivo è Prendere un tubo ogni volta No, guarda quelli che sono volati Vai, amore mio No, no Ma come l'è possibile? Qua non c'è andato nessuno E' buzza di scam, perché? No Anacleto Vabbè, Anacleto, vai Ma è indifferente? No, non tutti portano lo stesso punto Ah, ah Oddio Quanta roba hanno messo Ma è fighissimo Dai, questo è bello, raga Questo è bello Gli evo debo di niente Signori The Fall Guys A sto giro No Ma decide lui Chi gira Eh, mi sa che non ce la faccio, raga Mi sa che non ce la faccio a sto giro, eh No, non ce la faccio Non ce la faccio No, non mi qualifico, mannaggia Manca uno, manca uno Ah, ce l'avevo quasi fatto Eh, vabbè Vabbè Lo fanno, lo fanno, lo fanno, lo fanno, lo fanno Beh, non conoscevo la strada Non conoscevo il livello Eh, vabbè Ce siamo, raga La prima era dei bolletti Questo mi è sembrato easy Non si capiva niente Però se può fare Forza Guarda quanta gente va qui Oh, io non riesco ad entrare Oh Occhio, occhio Dobbiamo subito, ragazzi Nel buco Ok Bella Vabbè, ho capito Sì, se il mio se solo si alzasse Sarebbe Una vittoria un po' per tutti No, dai Eh, questi qui non ho capito Se va appeso come gli altri O è meccanico Vabbè Nel dubbio Meglio abbondare Quam deficere Meglio abbondare Quam deficere Guarda, guarda, guarda Come spara quello E va Con due Ma va C'è stato solo io Guarda, c'è stato solo io Con me Va bene, va bene, va bene, va bene Ragazzi È la prima volta Su, poi impareremo Poi impareremo Sicuramente ci sarà un segreto Per masterarlo No, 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 no Vabbè, vado qua Vado un po' in tranquillità Mamma mia, grande Mike Vai così, vai così Mike Vai così Mike Vai così Mike Ma vado Guarda, vado safe Non mi interessa, guarda Non mi interessa Uii Di nuovo trentaseiesimo Come prima Non è cambiato niente Uii E se rimango così Eh no, non faccio punti Se rimango così No, sul king No, sul king No, stavo a fare Oh, però occhio E qua c'è questa gente Che si è qualificata Vai, prova a fare i saltarelli Ah no, non ci stanno più i saltarelli Oh, 95% Signor Mike Non se la rischi Non se la rischi Non se la vado a rischiare Ah, è quello del cerchio Che si stringe Porco beo Come famo? Eh, mo ragazzi Mi farò guidata dagli altri Perché non Beh, non avendo mai giocato La prima volta Non so bene Che possiamo fare Ah, ecco lo spotting light Porco, è difficilissimo Eh, quando io la faccio E quando io la favo Porco due Ragazzi Ma è difficilissimo Ma che l'ha inventato Sto gioco? Ah, c'è addirittura Uno che già si è qualificato No, ma devo Dove rimanere lì in alto Mannaggia il coraggio Oh, andiamo Dai, ci sto Ci sto, ci sto No No 98% Perché? Pensavo di averci la fatta Oh, senti Signore di Fall Guys E non mi puoi scamma sempre Al terzo Mannaggia il coraggio Oh, ragazzi Ma sto andando flawless Aspetta Aspetta un attimo Che sto andando flawless Infatti Sto gioco, ragazzi Io lo devo giocare Senza pensare a quello che A quello che faccio È così che ho vinto I miei tornei È così Che sono riconosciuto Come il king della montagna Vedi, vedi Senza Senza pensieri Acuna madata, ragazzi È ben rintronati Dal vostro shakamano 89 E vai E ti vedi così, così Lo so che È la via più lenta Però, raga A volte Nella vita Bisogna pure accontentarsi, no? Bisogna capire che Nella vita Ci si può pure accontentare Una volta ogni età Oh, non ci si passa lì Oh, no Non pensavo Acuna madata, ragazzi Oh, non ci vedo Oh, non ci vedo Vai Vabbè Vado Quindicesimo Allora, ragazzi Mo' sto giro vado sui tamburelli Vediamo se riesco a performare A parte no Ho già visto che c'è sta C'è sta l'aria Vabbè Provamoci Ma porco due Perché sono un testa di cazzo Cioè, sono un idiota Proprio stupido Ho detto Vabbè Vai, Don Buro Olè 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 No, aspetta Olè Ah, c'è il vento Vabbè, capirai Che fa un po' di vento Oddio, che fa un po' di vento Vabbè Porco bue Ammazza, oh Vabbè, dai È divertente No, è più divertente Farsi i saltelli qua No, io vado a fare i saltelli Ragazzi No Vabbè Acquisiamo un po' di De punteggio Va Acquisiamo un po' di punteggio Nel chill Che non se sa mai Anzi, non se sa mai Comunque, adesso Non dobbiamo sbagliare Perché, di nuovo Siamo al terzo Il terzo è proibitivo Per Mike Shosha Ah, Pip Dream Ok Il sogno Piparolo Che poi è Pipe Però, vabbè Occhio, raga Occhio qua Che questo è mezzo un fame Sto livello No, ma hai toccato Maledetto Ma ho toccato Un tizio Va bene, va bene Va bene Let's go, let's go Let's go C'è qualcuno che passa Passa su Stava di L'importante è non Andare dritti Boom Cazzo, ho tombocca E si abbracciamo Ah, raga Sono abbastanza sicuro Che esista Diciamo un percorso Più veloce Perché vedo che vanno Tutti dallo stesso Oh, no Non l'avevo visto Vabbè Grande Mike Qui Si rifà sotto Per la ball position Ma che so Valentino Roshi No, no, no Arsate, arsate Arsate Infame Arsate Porca troia Maledetta Infame Laida Corrotta Ma guarda Io so proprio Un laido Corrotto Io so Laido Corrotto Se non si spiega Se non si spiega Sono veramente Un laido Corrotto Al mo' Ma un po' Un laido Unaido Non ce la farò Al mo' De nuovo Non ce la farò Un laido Non ce la farò Vabbè questo ormai Se va Qua non ci siamo mai andati eh Vabbè è uguale Ciucciamelo niente Scusate Non mi arriva in faccia un palloncino Il palloncino c'ha il nome mio scritto sopra Ragazzi belli safe Belli tranquilli nel chill Mi hanno chiuso la porta in faccia Sei un testa da bacchio Meno male ragazzi che sto tra i primi Perché sennò godo No questo ti fa impazzire Già che si chiama full tilt E io parto dietro ovviamente Eh vabbè raga qua incontreremo la nostra fine Basdos Basdos Bisogna andare qua L'esperienza del giocatore Quello professionista No Aleva De cavallo de merda Cavallo goloso Sto cavallo chissà chi sarà Bravo cavallo Domani tenevanti a casa Dai Domani lo scrivi sul curriculum Dai Oh quello Pense qui meglio Sto a fare la partita perfetta Eh becca Ha fatto la partita perfetta Al cavallo Suca Mo se Si entra in modalità Tra yarding Eh No devo rimanere là Come una Come una peracotta Oh guarda Dai salta Ma una certa Non riesci più a camminare Devi saltare il testo alle persone C'è uno Che si è qualificato Ma chi è Sogno son testo Sogno son testo Dai io pure Io pure Io pure Io pure Siiii Per la primissima volta Oltre Il terzo stage Non devo sbagliare Non devo sbagliare A il sogno delle pippe Forza Eh no Vedi tutti prendono Quello Si ho preso quello Più lento Guarda Ho preso quello che Parta coincidenza Domani mattina Grazie grazie Spingimi bene Stingimi ancora Come quella volta In spiaggia Con la luna In una notte d'estate Dai Non mi scammare Non mi scammare Non mi scammare No Porca manosca Oh Mi devi sempre scammare Non ha saltato Come un follacciano Perché non ha saltato No io Io devo Io devo impazzire Io devo impazzire Io non mi devo qualificare Qua ragazzi Veramente Cioè non sta a saltare Sta a fare le peggio cose Guarda va Sta a fare tutto Per non farmi andare Mortelli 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 Eh no è fatta È fatta È fatta È fatta È fatta Regà è fatta Ho perso No Resta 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 Sì Ce l'ho fatta E quindi questa È la finale Uh Hexagon Come i vecchi tempi Se era la montagna Era meglio Dai Devo fare il sultano Dovevo portarmela a casa Eh sì volevi No no Lasciame Lasciame Che stai a fare Lasciame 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 Guarda oh Guarda oh Guarda oh Guardali Guardali oh Tutti lì Tutti lì Guarda come stanno In cattiviti va Eh Oh Ma te levi dai coglioni Eh vabbè Eh vabbè Questa Disabitudine A giocare Eh vabbè Aspetta Ok Ok ci sto Ma meno male Che non ho preso Eeeh Vabbè Ma esiste un uomo Più sfortunato Di me Dai Non ci posso credere Dai Non ci posso credere In tre Però che hanno fatto Che Pare che durano di più Eh vabbè Devo correre ragazzi Il saltello si fa Quando c'hai il Diciamo Che lo spazio Ormai te lo sei preso Guarda va Porco Due Eh no Qua bisogna correre Ah no C'è sta questo C'è sta questo C'è sta questo Viviamo io Dalla possibilità Se posso credere Ma vattene affanculo Va Penultimo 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 Un testa di cazzo No Lo schifo Dai E Dini Ice È veramente Il più brutto In assoluto Potete già scrivere F In chat Dopo il rispetto No L'ho buttato giù No Scusa Frate Fratello Scusaci Sto giocando a cacchio Stavo andando All'acqua di rose Come si vuol dire Ma che bello Sto Stiamo qua Stiamo nel nostro Ma quello si è suicidato Un combattimento Uno Lo sapevo Sono una testa di cazzo Li mortacci De pippo Era fatta Avevo vinto Scusa Scusa Scusa